Kan radyo DCGB dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Diyos marhay na Lunes na naman tabing kaagahon. Fet sa 8 na ngunyan kan Mayo taon 2023. An sa muya pong pagrespetar giraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang nyato kaining kaaldawon asin kan semana. An mahal na amang Diyos dapat pirming enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Naglalao man po ang tingog kan banwaan na naga-diretso tabi. So kadakol-dakol na nag-aaran tabay. Dai tabi naghali. Kasabay na dyan ang pag-imbitar man kang programa mag-iriba-iba kita sagkod alas 10:30 po nin udto. Katuwang ta sa pagpresentar kang programa ilalatag ang mga reports dyan sa luwas. Sa panginot kan sa moyang Field Commander, Chief Reporter Compadreng Jimmy Nasalita. Yaon man dyan si Compadreng Al Armario, siyempre si Compadreng Jomar Bien. Katuwang si Ans Galero Joshua Bino. Sa Manibela, ang samuya pong pag-iriba man dyan sa mobil. Ang mata ng kalsada. Henry Mata. Sa samuya pong control technical ang co-pilot ko ngunyan tanganing madangog po an sa tuyang broadcast kan manlain-lain na programa kan DCGB dyan sa saindong mga radyo sain man na lugar digdi sa probinsya ning Albay, siyudad kan Legazpi asin sa manlain-lain na lugares na pinag-abot kan samuyang puwersa sa laog kan rehiyon 5 sa AM band. Chief Tech Ramir Tanay. Mantang sa newsroom sa padagos pong pagkalap kan mga istorya na minaburutwa sa satuyang palibot. Sumada po yan kan mga pangyayari lokal. Pati na po sa pagburutwa pa kan mga informasyon national international. Yaon dyan the ever able, the ever reliable, ang lalaking hindi natitinag. The man with an eagle eye, pagabot po sa mga baretang makabuluhan. News Director Mar Dela. Katabang siyempre ang duwang pag-iriba pa dyan. Nangingenot man Angel Mustanza, ang samuya pong Anghel. Ang samong gabay Anghel de la Guardia Angel Mustaza. Yaon man dyan si JMB Jen Matthew Balyaran. The longer the hair. Anong dapat na ito ugod, ano, Jen? No tiene pegas porque es genial, así me gusta a mí, así Siyempre, me gusta, si Jimos Barrios. así me gusta a mí. Sa samuya pong news portal. Condolence pala si sayo yung nagadan sa family tugang may nagmumundo ngunyan sa Jimos na Barrios taso sa iyang tugang na lalaki na mahingalo na po. Our condolences tabi Jimos na Barrios
diyan sa Santo Domingo. Ang samuyang pakikidumamay ang bilog pong hierarchy kan PBN DCGB. Sige. Yan, condolence and our deepest sympathy and prayers. Yan, tabi condolence. And syempre, may broadcast man tabi kita sa internet, worldwide, netwide, sa Facebook, DCGB News Online, and sa YouTube, DCGB Legazpi City. Ang yaon dyan nakapartner taman, tandeman sinda, pati na po sa production, sa research, gabos-gabos na. Sa social media, si Tricia Marie Litana, and syempre, si Richard Astor. Worldwide po yan. Nadadangog, nahihiling ang sa tuya man na programa via internet. Kaya sabay-sabay po yan sa radyo, boda sa internet tabi. Ha? Ako mampon sa indong kairibanan. Sana po hindi kami nag-iisang kami. Sana po yaon man ang mga taga-Legazpi, sagkod mga taga-Albay, Daraga, asin sa manlaylay na lugar man kan Bicol. Sige, ana po, yaon man kamuhan, nagpadagos tabi. Mantang nagluluto diyan sa kusina, gamit ang Petron Gasol. Yan, haloy na pong kapartner kang Pilipinas. Haloy ng istorya, kapartner sa istorya po kang Pilipinas sa pagluluto. Pamahaw, pamanggi, pangudto, mga merienda, pati na po diyan sa kare-karehan, sa turo-toro, sa mga restaurants, sa mga hotel, sa mga bars. Petron Gasol po is the name. Diyan sa Daraga. Ayaon diyan sa Petron Gasol si Sir Ato Lim. Siyempre si Madam Cheryl Lim, tabi. Nasaro man sa pamusong dentista digdi po sa siyudad ng Legazpi. Yan, maray na aga tabi sa Indo. Sa kuyang numero tabi palan. So dati manggiraray 0961-759-0888. That 0961-759-0888 Smart. And sa Globe 0926-0156-020. That 0926-0156-020. Yan. Antes kita kaniba pa mga istorya, good morning da tabi and regards hali sa mga paradangog niya to dyan ha. Maray na aga po sa National Grid Corporation of the Philippines, yung NGCP sa Daraga. MTDB Daraga, si Sir Rick Luterte, si Alex Rojas, sagud si Ben Castuera. Yan, sirs, good morning dyan sa Indo sa MTDB Daraga kan NGCP. Si Sir Rick Luterte, Sir Alex Rojas, and Sir Ben Castuera. Yan. Good morning. Sige, sasaro kitang istorya tabi man ha. May ipinagpaabot sa satuyang sarong newspaper release tabi kana Philippine Star. Yan. Philippine Star baga tabi saro sa mga major broadsheets sa Pilipinas and igwaman sintaning online. Takaipuhan na baga kaming mga media outfits sa prensa, sa broadcast TV asin sa diaryo, kaipuhan igwanan ning online because that's the trend nowadays sa bilog na kinaaban. News bako sa nang sa papel, bako sa nang sa TV kundi pati sa sa online kasabay na puan ngunya. So, Philippine Star, iga po sinda ning news release na nakakuha kita ning kopya, yung www.philstar.com, Philstar Global. Sinurat ini ni John Vic Mateo. Yan. Philippine Star, Petsada, Mayo 7, taon 2023, alas 12 nin maagahon, kasubagong matanga. Mayo 7. Ang sabi digdi babasahon ta en toto nation pork scam ex Albay lawmaker gets 144 years. Saro daang dating kongresista sa Albay
An hinatulan nin 144 anyos na pagkakapreso dahil sa pork scam. Narumduman nindo si Janet Napoles, yan, tabi. Sabi di babasahon ta in toto ining sinurat ni John Vic Mateo, and we will try our very best means na makahanap kita nin kontak kay dating congressman na ini para mas na makuhaan tanin nagkakanigong pahayag man ha. Sabi digdi sa release sinurat ni John Vic Mateo kan Philstar Global, Manila, Philippines, former Albay 3rd District Representative Reno Lim has been found guilty over irregularities in connection with the disbursement of his Priority Development Assistance Fund, open parenthesis, all capital letters, PDAF, close parenthesis, or pork barrel worth 27 million in 2008. Yan, saruda ang dating representante kan Albay, partikular sa tercer distrito na patunayan na guilty dahilan sa irregularidades in connection sa pag-disburse o paggastos kan sa iyang Priority Development Assistance Fund, ito bagang pork barrel na minamontar sa 27 milyones de pesos kan taon 2008. Yan, binikol talang tabi so primerong parafo sa abot kan sa tuyang makakaya. Next paragraph digdi sa news release, in a 41-page decision released on Friday, the Anti-Graft Court's 2nd Division found Lim and former Technology and Resource Center, open parenthesis, all capital letters, TRC, close parenthesis, Group Manager Maria Rosalinda Laksamana guilty of 4 counts each of graft and malversation of public funds. Sa 41 pahina daang desisyon na ipinag-release kan nakaaging Biyernes kan Anti-Graft Court 2nd Division. Yung anti-graft natin, yan na ba yung sandigan ba yan, ano? Because the Ombudsman is the investigating agency. Yung sandigan ba yan, iyon na yan so minadangog kan mga graft cases. Lalo na sa mga ilihidong opisyales tabi, buda opisyales kan gobyerno. Please correct me if I'm wrong, or baka baliktad. The Ombudsman sinda so nag-iimbestigar, yung sandigan sinda so matry kan kaso. Tama ba? Yan. Tampakabugtak lang didi, sa 41 ang pahinang desisyon na pinag-release kan Biyernes kan Anti-Graft Court's 2nd Division, na found out na si dating Congressman Reno Lim, buda dating Technology and Resource Center Group Manager na si Maria Rosalinda Laksamana guilty kan 4 na bilang kada saro nin graft and pagwaldas nin public funds malversation. Masunod na parafo, they were sentenced up to 144 years in prison or 10 years for each count of graft, up to 4 years of each of the 2 malversation cases, and up to 12 years of each of the 2 other malversation cases. Sinumada lang tabi, 144 na taonin pagkakapreso, then pinag-breakdown lang kung natatanaging 144 pa ito. So pasimple unta na lang, gabos-gabos dahil sa pagkaka-discovering ini kan graft court na guilty sinda, iyon na po yan so
dapat nindang hangpangon na padusa. Gun mo 144 years in prison. Ipagpadagos ta, Lim and Laksamana were directed to pay the government 27 million, the amount found to have been malversed, and pay a similar fine for malversation. So mga dapat pa ining bayadan na ipinag-imponer na kan graft court. Yan. Former TRC officials Dennis Cunanan, Marivic Jover, kaya Hover, and Consuelo Reyes were cleared of the charges. So iba daang mga opisyales man kan TRC naklararban kan nasabi ng kaso. Then so backgrounder kan kaso, pinag-saysay digdi sa Bareta. The cases stemmed from Lim's endorsements for the release of his PDAF through the TRC to the Kaagapay Magpakailanman Foundation Incorporated, open parenthesis, all capital letters, KMFI, close parenthesis, comma, which was found to be a bogus non-government organization. O nagpunda tabi ining kaso na pinaghampang na dating Congressman Reno Lim kan ipinag-endorso so pag-release kan sa iyang Priority Development Assistance Fund pasiring sa paagi kan TRC na ipinag-channel so pundo pasiring duman sa Kaagapay Magpakailanman Foundation Incorporated na na-found out daw na bogus non-government organization. Investigation showed that no project was implemented and the respondents pocketed the funds. Iyo digdian nakabugtak sa Bareta, aligado gunmuan. The court said it cannot perceive glaring or stark variations in Lim's verified signatures and those appearing in his supposed endorsement letters. It also noted that the former lawmaker was a party to the Memorandum of Agreement with the TRC and KMFI where he assumed responsibilities regarding the disbursement of his PDAF. The court said Laksamana was convicted as he wrote the memoranda endorsing the release of Lim's PDAF to KMFI. Yan po nagtatapos ang Bareta kan Philippine Star na pinagbasa niya to in toto and explicar lang niya to transcribe sa Bicol sa abot kan sa tuyang makakaya. We will try to get in touch, mahanap kitang paagi na makuha ang kay ni si dating Congressman Reno Lim kan 3rd District of Albay kung anong masasabi niya sa Bareta nini na ipinag-release kan ining Philstar Global tabi. Yan. Sige. So yan po. Ang satuyang enot na bungkaras kan mga istorya. Ining Philstar Global. Nagsurat po kayan. Binasa talang tabi. Pinag-release yan kan Friday. So desisyon and sinurat kaso banggi. Mag-alas 12 and magahon kan koresponsal ka nasabi ng media outfit. Sige. Taod-taod ni Bapa. Oras Pilipinas. It's 9:29. An oras hatod sa Indokal. Alaksan FR, ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. United Home C-Tab, abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Nakapag Myra E ka na ba today? Myra E in Healthy Glow All Out. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool-litan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting nag-aabang. Yasi Pressman po for Ginebra San Miguel. Para sa mga gusto ng papremyo, may chance manalo sa ngiting instanalo sa One Ginebra Nation. Tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Ginebra San Miguel, GSM Blue at Primera Light. Para sa premyo, sali na sa Ngiting Insanalo!
Sa One Ginebra Nation. Sali na para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor at iba pa. Terms and conditions apply. Promo duration March 1 to May 31, 2023. Per DOH FDA CFR or permit number 0176 series of 2023. Drink responsibly. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling agat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan. Mapagnahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kaming mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Maraming love na moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life.
Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kitang mga Uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulumning payo, kulumning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F Fulvic Minerals, food for the cells. Ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternativo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako, sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin. At ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung Fulvic Mineral. Salamat sa Alternativo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutia, taga Pawa, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex, basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Looking for healthy coffee? Here is Frisk Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of Frisk Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, non-dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. Frisk Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM
Mojito, now in new Coolito. Drink responsibly. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Kong Joey? Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Daiman tabi kalingawan kaorugmahan yan tabi sa Magayon Festival. Ngunyan sa opening date tabi diyan na hapon bakong igwanin parada kasabay na drum and lyre competition yata ito. Kaya iyan na kalabaan kang Kalya Rizal magpuon diyan sa may City Hall. Sundo digdi sa may Kabangan kan Legazpi, sarado trapiko. Yan, mga alauna kaan, sarado na po yan. Tabi, kaya iplano na sa indo mga biyahe, lalo na orog itong mapasiring digdi sa Legazpi and vice versa na dati-dati dyan minaagi sa Mayor Calle. Yan na Rizal, And ngunyan tabi, medyo kwan iyan, sarado yan poon taod-taod na udto tabi hanggang hapon ha. May apod mo na kita, 6328. Hello, good morning. Papa P. Yes, opo. Thank po ang agikan traffic. Ay, kwan na lang. Oo. Arog na lang kayo, pasimplihon talugod. Kung hali kang albay o hali kang daraga, you can choose either magbugtong ka or ining digdibaga sa Magayon Drive, lusot ka sa ining airport road, tapos lusot ka naman duman sa Barriada, lusot na digdi sa Legazpi tabi. Yan na option na yan. Pwede yan tabi, sir. Jay, mapasada pa na ako. Mapasada ka. Igwaning mga ruta. O digdi sa may alay ko baga sa Binsons Street. Yan dyan ang agi dati. So dati bagang pigagyan pagsarado ang Kalye Rizal, tabi. Aging alternate. Oho. Iyan ang mga iyan ang kasi ruta baga tabi. Then, maging 15 hanggang sa 30. Sandali. Taan ni tabi. Basta sudati pa ka nakuan na pinag-agihan masanakan mga auto bagang pampasahero. Bilog na isa street ang okupado. Daiman, poon sa na dyan sa may City Hall baga, sundo digdi sa may Kabangan Elementary School. Kabangan? Yan. Hindi kita makalusot sa may 15. Day nga ni makakon ka dyan. Day ka dyan makaagi. Ano nakalugod maluwa? Day na. Although pwede pero yun na nga ito baga mga rota. Grabing traffic panukan sa Washington. Sigurado siyempre magkakabiriw dyan. Yung problema ka, ang gasolina naman. Ang ang one-way traffic is inibagang Lanco Business Park Road, Sirano Street. Yan. Ang pinaka-the best sa bagay kung makayod ka, kuan mo na maatraso talaga ni Maray. Ano po? Pero kung pribadong behikulo, the easiest way is kung hali kang albay o daraga, either na dumang ka na sa kumbaga mag-agi sa may ining dati hindi baga sa may provincial jail, city jail boda Parks and Wildlife. Yan. Malusot ka na digdi na sa may bugtong baga. Lusot na digdi sa may tulay sa Aquinas. Yan. Or pwede man sa pwede man sa alternate road tabi o Tahoe Road. Pwede man option mo iyan tabi baga. Grabing traffic ka lang. Oo, sigurado yan.
Magsilang oras lang yan. Kwan man yan, maghapon yan, mga 2 p.m. ang kwan eh. Pag pull out ka yan, siyempre, traffic iyan, sa kuno day maubos so contingents na makaabot duman sa Peñaranda Park baga ang kwan. Ang okasyones, ang laban, kumbaga ang opisyal na pagpuon. Opo. Ako lang contingent. Hindi ko lang nakan suma contingent. Tahuralawig nga ni ang kunyan, ang layout kan pupunan kan parada, tanganing kunyan iyan ma-akomodar gabos. Ay, yun na. Dahil ako maluwas. Yun masanatabi. Yun masana. Thank you. Thank you so much. Yan, opo. Then, kwan, opening band, nako, Gigi Delana. Sinasabi ko sa iyo. Igo akong pinag-post nga ni isa sa Kuya Man account. Ayan. Pigtitiran nila kantakan Kamikaze. Tama ba yun, ano? Yung Kamikaze. Yan. Gigi Delana. Diyan po sa airport, sa old airport complex. Igo ning libreng sakay tabi, pon alas 3 nin hapon, sundo yan ning matanga nin pagkabanggi. Ay, tabi, sundo ko na yan, makatagod na bilog na bulan. Oh. Bilog na bulan yan tabi, Chief Tech Ramir. 3 p.m. Dumanan garay pati sa may boarding house ko. Ara ni duman. Karpi ko sundo kita burado. Duman sa nasa Estrodome. Sus Mario sepa. Libre yan. Alas 3 nin aga. Alas 3 nin hapon. Sundo na yan matanga. Sige sa nang birahe kayan tabi. Libreng sakay. Gigi Delana. Matindi yan na banda bagano. Tresya, Gigi Delana. And the good vibes. Yan. Tapos, ang siste, tanganing mas dakulan maakomodar, duman sa tarmac mismo. Sa tarmac mismo, terindo ka sa concert talaga. Terindo ka na pagkatapos, sibog, duman na sa ralaklakan. Igwa na naman yung banda. So ito bagang kunyan, so set up dyan kan Magayon Festival Food and Beer Plaza is parang pang wholesome eh. Pinag-categorize ninda, pinag-quadrantize, kumbaga sectionalize ninda. Duman so Beer Plaza na kampang sa stage siya on duman. Then sa sarong porsyon so karaunan, mga fine igwan ng mga karaong kaunan. Dispues so Tiangge. Tapos igwa pa ning rides tabi yan. Ungon yan, itong concert ni Gigi Delana, duman niyan sa tarmac mismo. Haranihon sana, malawag sana kamo sa gate. Tapos yaon na duman sa stage, yan. Duman Gigi Delana tabi. Yan. Dahil maguri, iguang libreng sakay. Po na alas 3 nin hapon. Sundo yan na ng oras ka duman sa airport. Yan. Padanguga daw tabi, Chief Tech Ramir. So, kwanta dyan kan Magayon and Beer Plaza tabi. Ang aning puwerte ang laban. Yan. Burubang yan. Go ahead tabi, Chief Tech Ramir. The Provincial Government of Albay, in cooperation with Legazpi City Host Lions Club, presents Magayon Festival Food and Beer Plaza, May 1 to 31, 2023. Magayon Festival Food and Beer Plaza on its new location. Yaon na kita digdi sa Old Legazpi Domestic Airport. Mas mahiwas, mas maugma, mas magayon. Magayon Festival Food and Beer Plaza. Igwa kita digdi ning rides, night market, Tiangge, nightly bands, asin kadakol pang iba. Magayon Festival Food and Beer Plaza. Mas mahiwas, mas maugma, mas magayon. May 1 to 31, 2023 at Old Legazpi Domestic Airport. Yan. Migong King Reginaldo. Maray na aga tabi isay maong Migong King. Listening talagang dayopot. Suportador. DCGB. Migong King Reginaldo, thanks for being there always sa mga programa po kan DCGB. Yan. Dumanan Migong King sa airport. O ngunyan, so concert ni Gigi Delana sa tarmac. Then, pagkatapos duman naman sa parking area. Tayao na duman so, yun na ito, sa mga rides, so mga bakal-bakalan, Tiangge.
Kaunan, tapos Beer Plaza with live bands nightly. Yan. Mas magayon nga ni duman, Chief Tech, mas mahiwas, mapresko. Yan, sabi nga ni, gari blessing in disguise na dumana sa na talaga man ginibo yan. Dain ang dakol na hururon baga tabi ano. O sige. O so sa traffic tabi ha, iyon na po ito muna. Kung pribadong bihikulo ang daranindo, much better hali ka mong daraga, magbaya bugtong road na lang kamo, hali digdi sa Alba kay sa daraga. Agi ka mo sa Parks and Wildlife, lusot na digdi sa may Rawis, bagaw sa may Tulaykan Aquinas, bago magtulaykan Aquinas, then diretso na kamo sa Legazpi. Then pabalik naman duman. Then so mga jeep naman, sumakay kamo kaso dati nindong piglulunadan baga tabi, tamaagi masanayan sa dating rota ining so alternate road, Tahaw Road, lusot sa Binsons Street, kan Albay District. Kaya lang expect ang heavy traffic tabi. Ta siyempre, magkakabiriyuan yan dyan, ha? Sige, bulos muna kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya, si Joshua Bino. Joshua, thanks for waiting. Go ahead and good morning. Good morning, Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Location kan DCGB News. Nakalatag man dira kita nakamonitor dito sa palibot kan Legazpi City Hall. Kung sa Tabi Sir Pio, emotional ang palibot training compound kan Legazpi City Hall. And padagos pang naghihibog ang mga tao, mga Legazpeños, supportadores kan Rosal na nagpasyar, nagpasirin dito sa naunang dito ng lugar tanganin ng pagpahiling sa tandang suporta. Patapod niya kay itong naging desisyon kan Comelec and Bank na pinag-disqualifyar ining si Mayor G. Rosal sa iyang kandidatura bilang mayor kan siyudad kan Legazpi. Nagkapirang minutos man tabi Sir Pio, mantang nakatutok kita digit sa palibot, biglang nagsururiyawan sa mga tao, supportadores na yaon digit nagpakatarindog, uminabot naman digit sa lugar si former Governor Noel Rosal. Kung mahiling tabi Sir Pio, so lugmang kayo ni, kolor pula, and sa mga supportadores na nagpasiririn digit sa naunang dito ng lugar, iyon man Sir Pio ang nagpaka-kolor pula. Iyon siguro niyang pinagpapahiling nindang kulay, bilang pagsuporta digdi sa mag-agom na Rosal. Takon matatandaan baga kan sharing man kay sitwasyon kay former Governor Noel Rosal, pulaman kay kaso naging kolor kan sa indang pagsuporta. Ngunyan digdi sa palibot Sir Pio kan compound kan Legazpi City Hall, halos sa panong-inin mga Legazpeños, may mga bit-bit ining mga placards, may mga bit-bit na mga kanya-kanyang mensahe. May mensaheng kontra duman sa ibong partido. Hindi ko man mga mensahe na kumbaga nagpapaabot din na suporta digdi sa agong na Rosal. Presente man siyempre yung nagkapirang mga punong barangay kan nagkapirang barangay sa siyudad kan Legazpi kasi bago nagkaireling ta si Kapitan Mando Toledo sa barangay Bugtong, si Kapitan Atan Rodenas na East Washington, and si bayaw man digit sa palibot. Pero so far ang sitwasyon digdi talagang paralibot lang ining mga tao digit sa compound kan Legazpi City Hall, pero dahil makita kinahiling bagang nakula pang mga kaganapan o gurubo-gubo Sir Pio, dahil makita ni nahiling na nag-set up kaya stage o kaya speaker. Pero igual sa digding gorang senior citizen na may bit-bit ni megaphone na yung pinagamit niya kan sa iyang pagpabot kan mga mensahe niya man bilang pagsuporta sa mga Rosal. Mientras tanto sa ibang manlalado kay ni Sir Pio, mahiling taman sa lugar na nagpakataraltag ang mga members kan pulisya, budaan na members man kan Public Safety Office. Nakakanta personal kasubago si PSO Chief Roles Niera kung saan amin natin talagang sisibutong sinda, taduang kay Puan Bantayan baga Sir Pio, ining tiripon digdi sa Legazpi City Hall, buda itong mangyayaring aktibidad man katakod ka na Magayon Festival. Okay, so far ang flow kan traffic sa atubangan kan City Hall, kumusta? So far Sir Pio, okay man ang flow kan traffic. Dahil man ki nagtitiripon mismo na mauokupar ining highway, yaw sinda digdi sa may pasilyo baga kan Legazpi City Hall. Buda digdi sa likod, buda sa gilid. So yung ini magayon man ang bulos kan trapiko, pero nakataltag ang piso tanganin ng masiguro Sir Pio na dahil na makukulugan, masabitan ng mga
nag-aarabot tigdi sa Legazpi City Hall bilang pagsuporta nga tigdi sa mag-agom na Rosal. Buda talagang kay puan man mag-ingat ang mga pisto. Talagang kasubago kay Chief Rolly Esguera na every 1 hour pagpapahingalo sila ka-duty, matalida naman sila nagpahingalo. Tanganing dahil masyadong ma-dehydrate sa grabing init sa panahon. Sa bagpoon sa kasubagong amayan pagkaka, nakataltag na sinadig di sa nagadakong lining nag-aarabot tigay sa City Hall. Sundo pa sirpyo totod na pondor diretsyon sa isang trabaho sa Iguamalin na parade opening program sa Magayon Festival. So far so volume halos sa iyo manggiraray nadadagdagan ning padiit-diit pero day kumbaga day nagkakaiguning spillover na ano pa man na bagay over. Roger to that. So that's good. Sa compound sa That's Legazpi good. City Hall. Yan ang kagkarayan because we are exercising ating sa tuyang freedom of expression within the bounds of the law. Roger to that. Okay. So iyo Alright. yan. Sige. Alright, so yan muna tayo sirpyo. Ang presentitang sitwasyon, kasi Ange, nakakasunod man rin duman si former Governor Noel Salbuda kay Mayor Radi sa iba pang mga detalyes dito sa lugar. Para interest, hindi mo na yan with Ate Ange Galero and Boy Mata sa Mobile. Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua, sa pagtugay-gay man kan mga pangyari yan sa City Hall sa Old Albay District. Saro pang report, Ans, baka dumang ka na sa alas 10 ano pa ka bareta. Ta medyo kwan sa oras. Marhay na aga pa di. Thanks for writing. Good morning. Yes, mainit na aga pa di sa ibong kan parali sa kampo ni Mayor J. Rosal. Orientation kan rinibong tupad beneficiaries man as in educational assistance payout. Pigkakaabalahan ngo niya ni Abogado Pido Garbin Jr. Bilang Executive Director kan Ako Bicol. Yan ang latest na informasyon ngo niyan APG sa pag-relay o pag-follow up ta kan latest na informasyon sa kampo kan APG. Inot nang nagpalawas ni na mensahe si Garbin kan Sabado na maging kalmado sana ang mga Legaspeño akoon kung ano ang pigbubuot kan lay dahil we are governed by law not by man dahil ang kaso uminagi sa legal na proseso pinag-adalan iyan kan mga abogado bako basta-basta sana ang naging desisyon kan Comelec and Bank. Mientras na mainit ang dugo kan mga nasa kampo, kan Rosal, mga sentimiento, emosyon, sa ibong kani, ang kampo naman kan APG relax. As in, ngunyan, ang sabi ni Executive Director Garbin, ang orientation kan tupad, rinibo mga beneficiaries naman kan tupad, sa iyang bigutukan ngunyan as in educational assistance payout. Sa ibong iyan, kana mainit na sitwasyon man na pigapahayag kan mga yaon sa kampo kan Rosal. Roger. Yan pa diyan informasyon pa giraray digi sa luwas. Alarmario DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa mga istorya hali diyan sa luwas. Chief Tech Ramir si Ans pwede pa ba or magbareta na muna kita? Ikaw lang ang mag-advise. Si Ans naka-standby, takon naka-standby, pwede pa ipasok natin tanganing biyuan sa tuya pang kunyan impormasyon Okay ba si Ans Tabi, Chief Tech? Wala na. Ans Tabi ha, sige standby ta ma-commercials muna, then mahanap buhay kita o kaya mabareta, then ikaw masunod. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar.
Ipinapa-AC kan manihamiento kan Aleco na magkakaiguan in district election sa Junta Direktiba sa maabot na Mayo 20 kaining taon. Ang mga eskwelahan na magiging voting center sa kada syudad o munisipyo iyon mga minasunod. District 3, Malilipot, San Francisco National High School, Bakakay, Bakakay East Central School, Santo Domingo, Santo Domingo Central School, District 5, Albay District, Bagong Bayan Elementary School, Manito, Manito Central School, District 7, Ginubatan, Ginubatan East Central School, Juvellar, Juvellar Central School, Piudran, Piudran East Central School, District 9, Pulangi, Pulangi South Central School, Libon, Libon East Central School. Ang kwalipikadong makaboto, iyo itong naging miyembro asin konsumidores kan Aleco hanggang petsa 20 kan Enero 2023. Dahil pwede ang pagboto sa paaginin proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro, magdala ng anuman ang ID, Postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID, as iba pang dokumento na nagpapatotoo kan sa indong persona. Ang borotohan, mapoon sa oras na alas 8 ng aga sagkod alas 3 ng hapon. Ang mga interesadong konsumidores na magkandidato pwedeng magkuha din kopya kan eligibility and documentary requirements as in Certificate of Candidacy or COC sa Member Services Division sa opisina kan Aleco sa W. Binson Street, Oldelbay District, Legazpi City. Ang filing kan COC madurar sa kunsara sa Mayo 10, 2023. The Provincial Government of Albay, in cooperation with Legazpi City Host Lions Club, presents Magayon Festival, Food and Beer Plaza, May 1 to 31, 2023. Magayon Festival, Food and Beer Plaza, on its new location. Yao nakita digdi sa Old Legazpi Domestic Airport. Mas mahiwas, mas maugma, mas magayon. Magayon Festival, Food and Beer Plaza. Igwa kita digdi ning rides, night market, Tiangge, nightly bands, asin kadakol pang iba. Magayon Festival, Food and Beer Plaza. Mas mahiwas, mas maugma, mas magayon. May 1 to 31, 2023 at Old Legazpi Domestic Airport. Do it with Ann Curtis! Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagbaba ang numero kan mga Pilipinong nagsabing nasa tamang direksyon ang dalan kan nasyon sa ilaram kan liderato ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ini matapos magluwas sa 2023 first quarter tugon ng masa survey kan Octa Research na 76% kan mga Pilipino ang nagtutubod na nasa tamang direksyon ang nasyon sa Marcos administration. Mas bababa ini sa nairehistrong 85% sa kaparehong survey kan ultimong quarter kan 2022. Apisar kay ni mantinidong halangkaw ang mga nagtutubod sa presenteng administrasyon. Gikan sa Visayas na nasa 87%, mantang sa National Capital Region naman na nairehistro ang pinakahababang 59%. Nakuha pa man giraray kan Marcos administration ang pulso kan mga nasa Class D o working class na may 78%, mantang sinabi kan Octa na banga ang pulso kan mga nasa middle sa good upper class kan liderato
kana presidente. Ginibo ang survey kan Marso 28 sagod 20 o Marso 24 sagod 28 sa 1,200 na adult Filipino respondents ang nagsimbag. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Paraiso Beer. A taste of paraiso. That news just bring out your inner queen. Parang Myra E. Helps bring out your healthy glow. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Your favorite GSM Blue Mojito. Now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang cool-litan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Maraming love now moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, diba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung daing maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus, toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Formulang nagpapalakas ng katawan, Doc F. Fulvic Minerals, Food for the Cell.
ay matagal na po akong pasyente ng Doc Alternativo. Sa awa ng Diyos, ito'y gumaling po ako, sumunod po ako sa kanilang mga tagubilin at ngayon po ay magaling na po ako at mini-maintenance ko na lang po yung fulvic mineral. Salamat sa Alternativo kasi kung hindi sa inyo, hindi ako gagaling. Maraming salamat po. Ay ako po si Edwin Ascutia, taga Pawa, Legazpi City. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampiyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, mga Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang nag-iinom ng vitamin D kan Farex, Farexcited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang at tamang jeta asin ersisyo, nga rin malikayan ang tanglay, tusok, bagol, asinan pagutro kaini. Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez.
Sige, okay na ang connection tabi ni Ans. Naka-reconnect na. Ans, good morning. Thanks for waiting. Please go ahead now. What's happening? Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, talagang mantenido ang Commission on Elections o COMELEC Albay sa saindang stand na daisinda mataon ng komento manungod sa mga ururon ngunyan sa disqualification case na nagpapadagos kontra kay Alcalde J. Rosala. Ngunya na pagkaaga, nagbabaloan na mga personalis kan media na maghagad ni pahayag kay atay ni Aurea Bobunaw manungod sa posibleng maging pahayag man ka na Commission on Elections sa Albay manungod sa mga komento ka nagkapira na nagpapakaraot sa imahingon niyan kan na COMELEC dahilan nga ni sa naging dalagan kan desisyon manungod sa nasambitan ng bagay. Sigun sa iya, dahil ko na sinda nagpapaluwas ngunyan ng komento dahilan saan sa indang sentral na opisina na may kapot kan bola may kinaaraman sa siring na bagay. Asin sinda referan man sa nakan na mga proceedings may kinaaraman sa kaso o kaya sa disqualification case na ini. Siring man ang sitwasyon digdi sa COMELEC Legazpi kung saan talagang visible digdi sa luwas kan opisina kan COMELEC ang mga suportadores ni Alcalde J. Rosala sa pagkipagbalo man kan DCGB News sa nasabitan ng opisina talagang mantenido man ang standinda na daigo na sinda makikisawsaw sa proceedings kining pending na kasong ini. Sa ngunyan man Sir Pio na City Hall compound mantenido man na pano ki mga tawo na nagpapahiling man in suporta sa mag-agom na Rosal na nasa angatan man in disqualification case. Ang magayon sa natigdi Sir Pio, talagang orderly man and dahil man in mga nagpapasuruway na mga persona sa pagdalagan kining aldaw na ini kung sa inpiglalauman na mas magdakol pa ang mga tawong magdigdi. Dahil man in nagkanya na revolusyon! Wala man. May mga nagtataraman na mga supporter, Sir Pio, emotional lang. Sige. So, iyan Sir Pio, palago sa pagtubigay didikan DCGB News sa mga nangyayari sa Albay District. Ans Galero with Boy and kasabago si Joshua, DCGB News. Salamat, Ans, Boy and Joshua. Combined forces yan, kan sa muya man na news team. Duaan na nakalatag dyan ta. In fact, opening man ko yan kan Magayon Festival, nagmisa man kasubag dyan sa Capitol Atrium tabi. Saro man na major event kan provincial government o Albay man tabi ha. Misa, banal na misa ang pinagkondukta man dyan sa Atrium kan Capitol kasubago. Saro pang report kumpadreng Jomar, marhay na aldaw man, please go ahead. Salamat paring Pio, good morning. Good morning sa mga parantabay, pigtutukan ngunyan kan sanggunian panglungsod kan Tabako, ang kahaditan kan mga residentes digdi sa barangay Tayhi kan syudad na nakapalibot sa sarong building na dai tinugutan na okuparon dahilan sa sobrang langkaw kay na ikumpara duman sa plano na ipinagsumitir sa lokal na gobyerno kan Tabako, dekada na ang nakakalihis. Inipade ang kinumpirmar niya sa DCGB News ni City Councilor Rainer Burse sa pagsasabi na nag-abot na sa indang opisina Giraray ang kaaditan kan mga residentes digdi na nakapalibot sa abandonadong Kasaol Building sa Barangay Tayhi na lagtingon pade ang itsura kay ni kumbaga maniwang pero 7 eskalon 7-story may ikukonsiderar na pinakahalangkaw na building digdi sa siyudad kan Tabako. Nagluluwas na ang naunang bita na building dahil tinugutan kan lokal na gobyerno kan Tabako na okuparon 2 dekada na ang nakakalihis matapos na duman sa building permit, 2-story man sana ang inaplayan ninda asin presentar na plano. Alagad ang kinonstruir 7 eskalon. So dai ini natuguto na okuparon, dai man na-justify kan dating kagsadiri kay ni ka nabubuhay pa kung napaano na arog kay ito ang itinugdok ninda samantalang ang permit ninda pang 2-story sana. Sundo na dahil ng gadatugutan na okuparon ng building, inabandon na rin na dapat ko ta nagipuhon na eskwelahan, nagtugdok na nasananin ibang building sa ibang lugar ang may sadiri kay ni ito. Ang building na ini o Kasaol Building, napingga na
daing ano pa man na maintenance na nakalis na mga 20 taon, as hindi dinahadit ang mga kataraning kaining mga residensya na baka magrumpag na sa nainay kung magkusog o magkaikunin makusog na linog, mapiligruan ang mga pagtaraning. Napag-araman kan DCGP News, basado digdi kay Kagawad Renier Burse, na ang bagay na ni ang pinag-adala ng Dangunyan sa Sangguniang Bayan o Sangguniang Panglungsod, lalo pa nagluluwas na so nakapangaran kaining building so nakapangaran kay ni Pade so original gadana asin ang mga buhay na sana so mga eredero alagad duman sa mga eredero na may kanya-kanya man ang pagsadiri di man madeterminaran kung sisi talaga ang kagsadiri legal na kagsadiri na kaining building na iwinala sa saindakan magurang kumbaga daing papanimbagon kung ano pa man o kaya kung may surat man sinda aram kung sain i-address alagad ini na ang pinag-aadala ninda asin idudulok ninda sa legal officer ka na tabako para ma-resolver ang problemang ini sa ownership o kung kisa i-address sa indang mga komunikasyon para duan purpose kan city kan tabako iyo ang sumay sa diri, inggan niya ron na ipa-examine sa structural engineer ang sa indang edipisyo kung ini mapipwede pa masarig pa o dahi asin kung ano ang magiging desisyon ka ini in kaso ini pala dahi naman pwede ako paron asin peligroso na sa publiko. Ang bagay na inisusog kay Kagawad Burse, iyo sa indang pigasikaso ngunyan, and naglalawom sinda na sa laog sa naninalawig na panahon, makakuha na sinda nin magkakaligong solusyon digdi para mapunas na ang kaaditan kan mga residentes na nakapalibot sa abandonadong building na ini. Yan pa din mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGV. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Ging ulok-ulok mo, Chief Tech. De kita ning buwelo, ano? Yung mananggadaan. Saro pang istorya, tapos mapaaram na kita. Si Chief Tech na Ramir, ansa ko yung kapartner. Chief Reporter man naka-standby. Kumparing Jim, good morning. Yes, salamat Padi. Dahil naisikan mga konsumidores kan aliko kung sisay na naagrangayan sa dahil ng katapusan na puro palsok nin supply nin kuryente. Samantalang naglalauman mga tao na magiging maray na ang serbisyo tayaon so niya. Ang question, mas malala pa sa APEC ang problema. Binalik na baga sa aliko. Ano nga eh. Kahit baga, daragit baga sa to. Angon yan, ano na? Yaw na suniya, ano pan masabi, backup na kan gobyerno. Malay pa nga nida kahit maski bako satisfied sa mga panimbagan sa tagapagtaram, at least may nagtataram mo, yan man, na daw. Tama ang pagkabalik girara, hindi kita magparakontra pa di. Di, sa paron na sanay na eh. Sige. Dahil na pala masabutan kung saan. Ano? Sige. Wala naman baga, wala man nagsusungog na. Sisiyan, wala man opisina niya eh. Ali ko, wala man nagtataram. Ang problema, ang hapot na tatasiring na kain ng serbisyo ka na liko. Ano ang problema? Sa siring na sitwasyon, tamagin mga opisyalis ng gobyerno, mga local chief executive, dahil na nagsisirigmok sa sitwasyon na ini, kumpara kan mga panahon, maski so ilimpi, natatandaan ta, nagpapaapod meeting, ipigpapaapod so APEC para pasimbagon pa pagpaliwanagon. Ngunyan, baga pa di, pagpipaapod so aliko, nadadagit so tawo, taka ito ngayong APEC, dahil nyo ipipaapod. Takinang na brown out pa din, mapalsok, mailaw, mapalsok, ma-brown out. Mainitin sa payo. Kahit tumaga pa din, dagit sa tuya. Pag gigugulta sa APEC, dagit sa to. Ngunyan. Bayain na, bayan. Mas maray na silent na sa no comment na sakit na ka. Tagalanta na sa nainay. Sige. Nami-miss ko sa iyo. Kung sa mga moda ni Digaw. Dapat talaga, may muro daon talagang tao. Napabilib kita pa di! Napabilib kita.
Hinda. Nadara. Mapagalon? Sige. Kung ala, buhay ni. Jimmy, nasalita di si Jimmy nyo. Thank you so much. Maya po kita sa telepono. Hello, 497. Hello. Yes, good morning. Ang kasi, dahil kita kapag simbag ka na aliko, ibalik din na si Pat Gutierrez. At least may nadadangog. Tapos... Si Pat Gutierrez, parang arapunan ka ito, nagkaka-explicar ka problema kan elektrisidad kan albay. Yan. Kunyan, apudan mo na aliko, wala kita kapag simbag lamang ko na problema. Kaya ibalik mo nga si Pat Gutierrez, iwan mo oragaan. Tapos kay tubaga pigdadagitan si Pat Gutierrez pero so pigdataran ni Pat so totoo na unay su problema Pagkayo na eksplikasyon ni Pat Gutierrez. Kunyan dahil lamang garo mga pula, mga paruton. Maparam na ko sa programa, ba't bahala na ko na sinsya? Chip Tech Ramer, yung ulok-ulok mo. Halaba pan komersyal. Dahil nangon na kita ma-explicar kan mga pangyayari. Tabi, iyon na po yan. Sa pangarang kang bilog na puwersa, pwede na tabi, Chief Tech Ramiro, no? Maka-akomodar na natada pa. Sige na. Alamat po kan sa ido paghinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Masunod po, tulos. May boses na si Andy Mar, ano? Naku, wala pa kawawan naman. Pahingaluan mo ng boses ni Andy Mar, ha? Alamat po kan sa ido paghinanyog. Asin mahal na Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Tingog kan Banwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor.